A veces las fallas son mucho más sencillas de lo que pensamos y así sucedió con esta bicicleta eléctrica de la marca Kiwu. Si se fijan, está nuevecita. El cliente me comenta que apenas la habían sacado mediodía y ya le comenzó a dar problemas. Y nos la trajo para acá después de una semana. Así la anduvo manejando bien o mal, pero así la traía. Y el problema es que se escucha medio raro. Escuchen bien. Se escucha como que raspa cuando recién la arrancan. Escuchen bien. Y ese problema va a ser mucho más sencillo de reparar de lo que parece. Ese problema viene siendo dado por problemas en el motor. La mayoría de las veces ese tipo de falla también la genera la controladora, que se queda solamente con dos líneas, dos fases. Este tipo de motores son trifásicos, por eso es que les comento que una de las líneas se queda fuera. Aquí ese cable lo trae suelto. Ahorita vamos a ver si es de algún lado o si así estaba normalmente. Aquí moviendo el cableado nos dimos cuenta de este pequeño detalle. Miren, un cable. Esos tres cables, azul, verde y amarillo, van directamente al motor. Son las fases que salen de la controladora que van directamente al motor. Y aquí, si se fijan, estaba suelto. No sé si fue mal ensamblaje desde fábrica, no sé qué habrá sucedido. El caso es que está totalmente suelto. Así que pues vamos a conectarlo para ver si con eso se nos corrige el problema. Escuchen la falla de nuevo para que noten la diferencia. Ahora lo vamos a conectar para que vean cuál es la grandísima diferencia. Está conectado y escuchen nomás. Esa falla que presentaba con la persona arriba, es decir, con alguien conduciéndolo, se escuchaba como si raspara muy feo, se escuchaba como si tuviera problemas ahí en la rueda, en el motor, algo extraño, lo cual por esa razón no lo trajo. Y aquí está ya, miren, funcionando. Un cable suelto, el único que tenía, por lo que fallaba esta moto eléctrica, y obviamente al tener solo dos líneas no tenía la suficiente fuerza. Normalmente ese problema la generan las controladoras, que se queman unos transistores precisamente de salida hacia el motor, pero en este caso fue un cable suelto. Ese otro cable azul no encontré un lugar de donde se haya soltado, donde se haya arrancado, nada así por el estilo, así que así se va a quedar. Solamente ahí le vamos a dar un pequeño ajuste para que no vaya a topar el cablecito donde no debe, si es que tiene alguna función. Así que aquí por lo pronto acomodamos el cableado, vamos a ponerle la tapa y ahora sí que vamos a ir a probarla, darle un volteón. Esta motocicleta o bicicleta eléctrica ya estufas, ahí está arrancando como debe de arrancar, la velocidad máxima que viene de original esta bicicleta eléctrica. Así que ya estufas, ahí quedó. Peluches, no,